долу хаттар иза: أن عبادة الله لا تحصل إلا بالكفر بالطاغوت. АллахӀан Ӏибадат дар иза дузуш ца хуьлу, нагахь санна и дӀахаьдда вацахь тӀагӀутах. Аьлчи тӀагӀут аьлла лелош бусалба ца хуьлу. Аьлчи Делаца накъост веш бусалба ца хуьлу. Аьлчи хьо тӀагӀут дӀахӀоттош ву бусалба ца хуьлу. И ду вай нах кхеташ боцург. Аьлчи демократи бохуш бусалба ца хуьлу. Депутат волуш бусалба ца хуьлу. Керстанан Ӏедал балха вахана а волуш бусалба ца хуьлу. Дела воцчунна кхечуьнга доьхуш волуш бусалба ца хуьлу. Дела воцчунна кхечуьнга кхойкхуш волуш бусалба ца хуьлу. Дела воцчунна кхечуьнга тӀетовжуш волуш бусалба ца хуьлу. Дела воцчунна кхин кхел лелош бусалба ца хуьлу. ХӀунда? كفر بالطاغوت цуьнан доцун дела. ТӀагӀутах дӀахаьдда воцун дела иза. ففيه معنى قوله. И ду и маьӀна АллахӀ Дала олуш долу дешнашна, сурат Бакъара чохь 256-гӀа аятехь: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله. Мила валахь тӀагӀутах дӀахаьднарг, юха а АллахӀе ийман диллина. Аьлчи дуьххьара тӀагӀутах дӀахада везаш ву, юха дуьллуш ду АллахӀе ийман. Амма АллахӀе ийман диллина цу тӀагӀутах дӀа а ца хаьдда, хуьлу и бусалба, и бусалба ца хуьлу. ХӀунда дуьххьара тӀагӀутах дӀахаьддаш ву? ШахӀадат далочу хенахь дуьххьара хӀун олу вай? إلا الله олу, я ربي الله олу, сан Дела АллахӀ ву олу, ца олу. Муха олу? لا إله олу, цхьаллиг цхьа Дела вац, إلا الله, АллахӀ воцург. Аьлчи لا إله олий хьо, ахь хӀун до? ТӀагӀутах дӀахеда. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду? لا إله, цхьа а Дела вац, إلا الله, АллахӀ воцург хьакъ волуш шена Ӏибадатна. لا إله, цхьа а хьукум дац, إلا الله, АллахӀан шарӀ доцург. Ас ша леладан. И ду цуьнан маьӀна. Кхетий шу? Аьлчи стаг бусалба хир вац, цо АллахӀ шен Дела ву бахарх мел дукха тӀагӀутах дӀахаьдда и хиллалц. الثامنة, бархӀолгӀаниг, أن الطاغوت عام في كل ما عبد من دون الله. ТӀагӀут и хӀун ю? ТӀагӀут иза муьлхха хӀума ду, АллахӀ Дела воцчунна кхечунна Ӏибадат деш долу муьлхха хӀума. Хуьлийла иза тӀулг, хуьлийла иза дечиг, хуьлийла иза малх, хуьлийла иза бутт, хуьлийла иза адам, хуьлийла иза пайхамар, хуьлийла иза авлия, хуьлийла иза устаз. Башхо яц. Нагахь санна цо цунна Ӏибадат дой, иза тӀагӀут хуьлуш ду. Цу кепара нагахь санна АллахӀ Дела воцчуьнга хьо кхечуьнга кхойкхуш, масала, эцуьнга хьо кхойкхуш валахь, цуьнга хьо доьхуш валахь, цунна хьо тӀетовжуш валахь, и Дала кхоьллина волчунна ахь лелош дерг тӀагӀут ду, ахь лелош дерг ширк ду, ахь тоба ца дахь, хьо гуттаренна даиман жоьжахатех хир ву.